Jotonono Kok Borok Academy YouTube channel lamsogo tini जों TRBT TET 1 TET 2 ni je syllabus no rugui je topic wise je MCQ rok exam phaimano abono tuinai topic rok no rugui ne MCQ tuwi phaikya naji asa kok salayawi जों chenglaisinai tini ni class no hingga nai noro nugui makhana screen no je number 1 question no tongo kok butango samung tangjakma tangjagya tongka hingke bono hino naji oro tam sajaka kok butango samung ni kok sajaka na samung moji tangjak thun tangjak thun tophono samung ni kok thai mention khajaka hingkano bono tam hinin saw option A o tongo khlai option B o tongo goron option C o tongo khlai goron tei option D o tongo wa khlai hingga tamo samung mane no chung tamo verb इंग्रजी be verb hingga chini kok borgo tamung nai option A khlai engnai বুঝিখা সামুং মজি তানো থুন তাংজে থুং তমুং নো সামুংনি ককথে খুরজা জাখা হংকা ন তামুং নাই আ সামুং হংকা ন তামো অপশন এ খলাই নেক্সট কোয়েশ্চন থাইनै एबा आबोनि सलाय गोबां ककथायरक सामलालाय आसुगलायै खापांनि ककनो बुजोखे बनो तामहिन थाइनै एबा आबोनि सलाय गोबां ककथायरक सामलालाय आसुगलायै खापांनि ककनो बुजोखे बनो हिनो तामो ऑप्शन ए ओ तंगो ककबाक ऑप्शन बी ओ तंगो ककबकसो option C o tongo kokthor tei option D o tongo tamo sakani mungsa phanaya oroni mungsa phanaya hingke chini answer wngnai tamo je soi bini answer tamna je do thainei eba aboni selai kwbang kokthairok samlalai asuklaiye khapangni kokno bujokhe bono hino kok butang bini soi answer wngkha tamo kok butang mane ingreji bai tamo sentence hingga ke sini ora answer kare hingga sini tama answer ngnai o jagani option D ngnai sini answer bujikha next question na jitam sajaka joya belaino sarai kaham borok obo bok kok bako kalain sajago joya bahai borok kaham da hingga tam sajak nai o jaga joya sarai kaham borok simiya ora tam mention khajaka je nai oro belaino honai tamo mention khareka sungno hingga naidi kaham serai kaham ke tamo kaham yadeba o kaham ke sung tamo goron no khobjago heda goron adjective hingga oro tam saka sungno joya borok kaham simiya belai non sau naidi o kokthai tongo belai no obo bokok bo klai hingga ke option A o tongo khlai goron tamo je gudu ke khaji go truk ke himo heda e abo haije khlai goron mane goron bahai ke samung tangjak option B o tongo goron ni goron option C o tongo goron te option D tongo oroni mungsa phanaya hingga sini je oro belai no kokthai tongmani bagai nai sini third number question ni answer ngai tamo option B khlai goron mane tamo khlai option B tamo goron ni goron ngai sini answer hingke tam sajaka je number 3 question ni je joya belai no sarai kaham borok obo bokok bo khlai hingke tamung nai sini answer option B khlai goron ni goron ngai bujikha next question sajaka je khlai kokthai ni phunungmari ingkha mane je verb khlai je verb ni kokthai rok ni example rok ingkha option A o tongo kan option B o tongo sa option C o tongo nai himani hingga kan tamo option D o tongo jotono sao hingga tamo kan hingga ke ri kan mani abo tamo khlai verb heda hingga sa mani heda samung hingga abo tamo sa mani bo samung no abo tamo khlai verb hingga nai tamo nai mani hedba nai mani hingga abo bo sini sao hingga sini 4 number question ni answer ngai tamung nai option D jotono sao bujikha next question thane next question wngkha goron kokbak no mung kokbago selaike engnai tam sajaka goron kokbak no mung kokbago selaike tamung ungsau hingga tamo selaike hingga tam ma thepanai option A o tongo jak ma thepawo option B o tongo mung ma thepawo option C o tongo jak bai mung ma thepawo tei option D o tongo tamo mungsa phanaya hingga naidi goron kokbak no mung kokbago selaike hingga tamung thanai je tamo goron no hongkangke tamo goron adjective abono noun no selai hingga tamung nai mung ma thepanai option tamung nai sini option nai option B mung ma thepanai bujikha okay next question 6 number tongo ogur deborma
option C o tongo Nilmoni Deborma option D o tongo oroni kebo phanoya hingga ketal kothoma bufur karijaka obo karijaka 1954 bisio 1954 bisio sabo karikha bono kom thingnai ingkha sabo borong gorang sikrung je tabo kok borok phabo hunjago bong khatamo sini sikrung Sudhanba Deborma sikrung Sudhanba Deborma koro 6 number tamo option o Sudhanba Deborma mung kore hingga sini answer ngai option D tamo oroni kebo phanoya next question phaji 7 number hathai rai kotoma bwsa sinaini mung tamon sango hathai rai kaisa tamo kotoma bwsa bijap mutunarik di hathai rai tamo kaisa kotoma bwsa bijap obo tabo o kotoma bwsano sinaini mung tamo option A o tongo Sudhanba Deborma option B o tongo Samlal Deborma option C o tongo Shantimoy Chakraborty te option D o tongo Nogendra Jomatia hingka hathai rai kotoma bwsa bufur karijaka obo 1978 bisio karijaka 1978 bisio karijaka sabo sikya hangkangke option D sabo Nogendra Jomatia next question Jadu Kolija dal busuk tong sango tamo Jadu Kolija hai kabo tipra barot heda Jadu Kolija dal busuk tong option A o tongo dal nei option B o tongo dal tham option C o tongo dal brei te option D o tongo dal ba hingga tamung nai sini Jadu Kolija dal busuk tong hangka sini correct answer ngai option A dal nei tamo uttor ragini dokhin ragini tamo uttor ragini tei dokhin ragini dokhin uttor ragini bai dokhin ragini Jadu Kolija dal nei tongo bujikha next question o tongo bo bubagrani molni simi kok borok sijangnani chengkha ni saw mane sajaka je oro bo Maharaja Tripurani bo bubagrani jorani simi molni simi kok borok sinyani chengjaka saw hingka option A o tongo Mohendra Manikko option B o tongo Birchandra Manikko option C o tongo Radhakishor Manikko te option D o tongo Somorendra Chandra Deborma hingka sini question number 9 ni 6 answer ngai tamo option A sabo Mohendra Manikko ni jorani simi tamo kok borok sijanani chengkha tini paitha question 10 number question naji tam sajaka kok borok ni puila kothoma yungni mung tamon sajaka tam sajaka kok borok ni puila kothoma yungni mung tamo bobo karijak bobo kojang sajakya hingga naji option A o tongo katal kothoma option B o tongo hajuk khuribo option C o tongo langmano sukrugui te option D o tongo sethwa hingga naji sini puila kothoma yungni mung tamo hangka sengabo masanai sini option D tamo puila kothoma yungni mung tamo saka sengsanai option D tamo chethwang ufro 1954 katal kothoma wo tamo kok katal kothoma kok rubai playo karijakmani hingka soy kok borokni puila kothoma yung je tamo bijap book hisabai karijakmani print khlainai abo hangka tamung nai abo ke chethwangya abo hangka hajuk khuribo nai hingga tirni bagi asukno tebo amo hai video nanya bagai je norok no samungo nangine jat abo hai video ni bagai nyai norok tomung no sajaka hangke like redi share khaji tei tamo subscribe khaji channel no tei norok ni palok bai share khali nyai norok pori laji ane o samung bai norok ni bwskango thangai nyai je TRBT asukmao samungo chugai hini ang khaklayo hangke abo hai keno je obono simia je TRBT ro simia tebo college ni je topic tongmani syllabus tongani major te minor abono tebo class ngai tongo tei kok borok MA ni bagi porna bagi je entrance na hajago abono tebo angoro ani o YouTube channel je tamo kok borok academy o video sramai renai rewui tongo bwskango phai tongo hangke tinin bagi asungno jotno hambai